Labour. Ar re greñvañ a vez gwelet a-bell-bras, ouzhpenn pemp kilometr ha 30, ar re greñvañ. Eusa, Enez-Vaz ivez kredabl. Hein. Ar gouloù anezho, Penmarc'h, ar C'hreac'h, Enez-Verc'h, Enez-Vaz. Voilà. Lod all hag a vez gwelet al liv anezho etre 16 ha pemp kilometr ha 30 a vez graet evit henchañ al listri etrezek ar porzhioù. C'hwi a ra ar porzhioù pe ar percher? Porzhioù. Porzhioù, ya. Voilà. Ar re, ar re izelañ, nebeutoc'h eget seizh kilometr a zo evit mont e-barzh ar porzhioù. Evit mont e-barzh. Me zo da ziskouez deoc'h, ma keroc'h, evit ar... Penaos eo eo lakaomp Plougerne, fin, sañset tud Plougerne, tud Lilia, Lilia eo peogwir. Tud Lilia, là, ni, ni n'omp ket Plougerne, ni zo Lilia, hein. Ah ya, Lilia n'eo ket evel, hein. Setu amañ 'vel neuze an hini bras, an hini uhelañ, hag a zo da, en, en aer amañ betek an traoñ, betek ar mor, pa ez a eskemmet daou vetr uhelder pa a-zouar dre war gorre ar mor pa ez a en e uhelañ, pa ez ar mor en e uhelañ gourlenn, pa ez a hein, pa ez ar gourc'hwelañ ar gourlenn ivez pe ar gourlanv, pa ez ar mor en e uhelañ, hein, gourlenn, ya. A-benn nebeut e vo beuzet an traoù? Ya, ya, e-kreiz ez eus el louc'h, d'abord e tiskouezin deoc'h ez eus e-giz ul lenn An dour-mor a deue e-barzh hag he doa kejamant daouhanteret an enezenn, poent zo bet. Hag an hini bihan neuze, voilà. Setu, d'abord e lavarin perak ez eus graet unan bras e-kichen an hini bihan. Hag hennezh a zo evit diskouez, bon, a-bell an hent, peogwir e oa hini bet etre Eusa hag Enez-Vaz, n'eo ket a c'houloù e pennad a yoa, a yoa en deñvalijenn. Setu eus bet savet an hini bihan da gentañ, an hini bras da c'houde. Da c'houde-se neuze, da hast. Da c'houde-se ez eus un all Enez Vrac'h, Enez Vreac'h pe Roc'h-Gored, L'île Vrac. An dra zo un enezenn vihan e-maez a Lilia e-lec'h ma teu tud bremañ da pe da livañ pe da skrivañ. Pell dac'h ar bed, pell diouzh an trouz a holl safar ar bed, des résidences eus graet an dra kwa. Met mestra ez a en-dro atav hein. Voilà. Ya, ya, kejamant, tamm kejamant evel eo. Hein. C'hwi n'avez, c'hwi zo bet e-barzh hini Pontusval? Emañ zo e anaout a reer Lilia, Saint-Cava hag an Aber-Ac'h da c'houde-se, l'Abervrac da c'houde-se. En enezenn vihan, amañ e c'heller mont a-zehac'h, hein, war an troad e c'heller mont da bemdez, bemdez kejamant. Ya, n'eo ket stagadan. Hag setu, emañ Setu, lakaomp ar bagoù zo o c'hennegaout e-barzh ar ganol, kanol an Aber-Ac'h. Setu, da c'houde-se e rankan gouzout dre benn mont pelloc'h betek ar porzh. Setu e veze lakaet gouloù An tour-tan amañ dre er gouloù all hag a yoa e tour an iliz e vez graet tan, n'eo ket tan met al letern eo lakaet e neac'h eo kejamant. Hag an daou c'houloù-mañ lakaet an eil dre egile a oa da ziskouez an hent da vont tost d'ar porzh. Ha da c'houde-se Ya, ya, merkoù kwa, merkoù. Ha da c'houde-se e po ha da c'houde non, da c'houde hini an iliz a zo bet ehanet, an lakaat al letern 'barzh an iliz o deus savet un tour-tan all en douar neuze, Lanvaon. Lanvaon. Hag a zo etre Lilia ha Plougerne ivez. Un ti uhel eo hag en deiz e vez gwelet ar gouloù da hag e noz ez eo ar gouloù e-barzh. Hag hennezh zo uhel a-walc'h hein. Hag da c'houde-se neuze, evit mont pelloc'h e-barzh ar porzh, e yoa daou dour-tan bihan e kostez Landeda neuze, hein, Saint-Antoine, Sant-Anton, hag ar Palud. Voilà. Ha d'an daou dour bihan amañ, evit tostaat d'ar porzh neuze. Lakaet an eil dre egile, voilà, setu. Setu evit dont e betek an Aber-Ac'h e oa ret kaout un tour-tan bras, da c'houde-se daou dour e Plougerne ha daou dour all e Landeda. Voilà, setu. Hag evel-just ne reont ket ar memes labour hag n'eo ket memes buhez kennebeut, hein, e veze lavaret ar re zo e-kreiz ar mor 'barzh an tourioù dañjerus a zo en En ifern, en ifern, en ifern. Da c'houde-se ar re zo war an douar bras, tost d'ar gêr, ar baradoz, baradoz dudius, bro ar sent eo va bro. Hag etre an daou, ar ar purgator, e-lec'h ma rank an holl, an holl Leoniz mont d'ar purgator da gentañ. Met bremañ eo kalz aesoc'h mont d'ar baradoz e poent zo bet. Hein. Setu, lod gist Enez-Vaz oa ket oa ket an ifern hein. Purgator matre kwa. Peogwir memestra oa hag e Lilia ivez Enez-Verc'h ne oa ket an ifern. Met ar men, ar men lakaomp Enez-Sun, ar Fourn, Gorbella tout ar re-se zo e an ifern memestra peogwir Pa veze paket an dud gant ar gwall-amzer e rankent chom pelloc'h eget teir sizhun pe a-wechoù e choment daou viz a-raok gellout dont en douar kwa, pe kaout tud da vont en o lec'h kwa. Setu da c'houde zo kentel nav neuze. Ya, goulenn nav. Jacqueline, dit-te da labourat.